F-FDTL hamutuk ho forsa militár husi nasaun lima hatudu ezersísiu ne'ebé hanaran Ezersísiu Militár Kombate Enjeñaria. FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hamutuk ho forsa militár husi nasaun sira Estadus Unidus Amérika, Austrália, Nova Zelándia no Japaun, ne'ebé hola parte iha ezersísiu Harii Hamutuk tinan 2023, hatudu ezersísiu ho naran Ezersísiu Militár Kombate Enjeñaria, ne'ebé hala'o iha área karrega tiru, Komponente Apoiu Servisu, Kaas Metinaro, Dili, kuarta-feira loron 20 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu katak, iha ezersísiu ne'e, forsa sira hatudu demonstrasaun ida maka kona-ba enjeñaria kombate, oinsá forsa sira prepara infraestrutura báziku hanesan loke estrada ba iha komunidade sira, nune'e fasilita ema nia mobilidade. Tanba papél enjeñaria maka oinsá fó apoiu mobilidade, liuliu apoiu infraestrutura ba komunidade sira. Iha ezersísiu kombate enjeñaria ne'e mós, militár sira hatudu demonstrasaun kona-ba salvamentu ba ema nia vida, bainhira ema ruma halo viajen mak ain tohar iha dalan, difikulta sira-nia viajen, entaun forsa sira-ne'e sei tesi ain ne'ebé iha, hodi normaliza transporte públiku, bele movimenta fali, no mós fó biban ba ema hotu halo viajen hikas, inklui fó asisténsia médiku, primeiru sokorru ba sidadaun sira ne'ebé hetan asidente. Iha mós demonstrasaun seluk ne'ebé militár sira hatudu, mak hamate matéria esplozaun, bomba, iha fatin hirak ne'ebé karik identifikadu hanesan fatin risku ba matéria esplozaun sira. Nune'e mós halo mobile training team, liuliu iha área kulinária, treinamentu soldadura, mandor, oinsá atu sai mandor, no water purification, liuliu fura bee moos ba komunidade sira. No durante ezersísiu, militár sira konsege halo kazerna rua iha Komponente Apoiu Servisu Metinaro, halo reabilitasaun rua iha Odelgomu, Bobonaro, no fahe mós solar panel hamutuk 20 ba komunidade sira iha área refere, inklui rua ba eskola ne'ebé reabilitadu. Entretantu, ezersísiu Harii Hamutuk tinan 2023 ne'e hala'o durante fulan ida, ne'ebé sei remata iha loron 27 fulan Setembru ne'e. Iha mós militár sira ne'ebé hola parte iha ezersísiu ne'e maka husi F-FDTL iha membru na'in 110, Austrália iha militár na'in 69, Nova Zelándia na'in haat, Japaun iha na'in 16, no militár husi Amérika na'in 19. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.